Pasco y Aña Nobo y ambulance sigur nos kier a check cu nan con druk nan tabata tin. Señor Liberato Hoek ta conta nos con esaki a bay pa nan. Pa nos e cambio a bay relativamente basta trankilo compara cu aña pasa. Nos hopi biaha ta midi for di dia 24 te cu dia 1 y nos hay un total di mas o menos rond di 160 melding caminda cu nos mester duna asistencia. E ta un periodo hopi druk pa nos, mi ta kere tur hende sa caba december ta bira hopi druk pa nos, dus for di comienzo di december nos ta tin diferente vooral accidentenan, dus ta ta tin un siman cu den un siman nos ta ya tres accidente fatal. Atrobe e ta un periodo hopi druk pa nos y awor aki nos ta bay drenta un otro periodo cu tambe ta hopi druk cu ta e periodo di carnaval. A locual ta e meldingnan cu a drenta e periodo aki di fiestanan, kico a resalta? Problema di curason, intoxicacion di alcohol? Bon, mayoria ta ta hendenan cu a bira malo na cas, dus pa motibo cu por ehemplo no a tuma medicamento of no nan ta warda te ultimo pa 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 consulta un dokter y mayoria tambe ta ta pa motibo di trafico, dus accidentenan di trafico. Nos ta tin tambe un par cu tabata Tin te maken ku UTV-nan na e parti norte di nos isla, dus turistanan. Dus esaki ta kos di praktikamente tur aña. Dus no a kambia na mi bisa, lokual ta parti di hendenan bou di influensia, nos ta wak esaki mas tantu den e aksidentenan di tráfiko. Pa lokual ta e komportashon di e usuarionan mes, esun ku ta yama, ta mira algun kambio den nan aktitut, nan ta mas rustig, nan ta komprondé kon e proseduranan ta kana òf tin algun kambio, mehorashon ainda ku por hasi? Ya wak, e ta keda difísil pasobra e momento ku un hende haya su mes den un emergensia médiko, Cada minuut p'el e ta conta, anto e ta dificil pa bo por controla un hende asina, no lo ta via telefon ke ta bay y no cu ambulance pero sino cu e nuebe djesun, dus e centralista y nan eigenlijk ta haci su maximo esfuerzo pa por toch purba controla e situacion cu el no ta wak Tanten ku e ambulans ta na kaminda. Dus e momento ku ambulans yega dus nos ta tuma el over i kuminsá ku e parti e kuido médiko. Dus e ta atrobe e ta tiki difísil pa esun ku ta yama pasobra ku e ta algu ku ta bai via telefon, dus no ta algu ku bo por wak. Dus hopi biaha si nos ta nos ta pidi pa hendenan tin kompreshon ku e sentralista ku eigentlik por gui'ele te ora ku e ambulans ta yega. Pa locual ta vuurwerk tambe mi tin cu bisa cu e aña aki nos no haya niun caso di vuurwerk y segun ami na hospital tambe ta ta hopi trankil ariba e parti kinanan. E locual ta e personal mes ta tin suficiente pa abastece full nos isla? Si, nos tin suficiente personal y den december nos tin ocho chofer cu a caba nan opleiding, dus nos tin suficiente personal y nos tin suficiente ekipo ora ki nos tin cuatro ambulans cu na september a drenta servicio, dus nos tin nos bezetting ta ta optimal awor aki na nan. Y awor nos ta bay drenta un temporada ainda mas druk, esta esun di carnaval. Corda tene cuenta cu e ambulansnan rond di ruta. Pa fakel tambe nos tin nos planning caba ta ta in place y locual nos ta pidi semper ta pa e cruzadanan cu ta strategicamente destina pa ambulans pa hendenan no ocupa esakinan pa motibo cu esey ta unico acceso nos tin na e ruta di e parada. Nomber di e personal di ambulans eigenlijk nos kier a desea henter e pueblo di Aruba un feliz aña yen di salud y prosperidad. Corda yama 911 pa salba bo bida. Mi ta Marco Espinosa, Prome den Noticia.